Mantap. Emak gua jengkol lagi aja ini mah masaknya. Cuma kakaran terus gue ini mah, aduh. Mantap. Aduh. Nggak kira-kira jasa ini jengkol. Weh, sepi amat itu. Satu baris doang, udah kayak antri di bidan, ayo. Ci, Bang Acep, enak amat onu. Kagak terawih makan ayo. Ci, jangan-jangan jengkol Ucep kali dimakan. Bang Acep, Ci, itu jengkol Ucep. Ci. Udah, Ucep. Aduh, Ucep gua lapar, Ci. Enggak tuh, Bang Ucep. Atuh dah ya, Cep, lu ngalah. Atuh, tuh, atuh gua lapar ini, belum makan. Ci, atuh habis punya Ucep. Tadi lu ngapain aja buka? Gua mah belum buka ini, baru bangun. Iya, belum bukber. Lu gua dulu apa? Sih, anak nggak tiang. Atuh. Iya, nggak lah. Nah, ini. Enggak. Jangan lupa. Nah. Itu. Ayo. Atuh habis punya Ucep, boleh misahin di gerobok. Buset, atuh pantesan ayah gua tadi nyariin kagak tahu. Teh, untung gua diunjukin sama tikus. Tahu sendiri tikus malu. Bagi dulu nih, bagi nih. Itu dah habisin lah. Minum. Kenapa gini? Nggak kasih sama awang, ya. Puyeng, gua puyeng lah, kalau cabe. Lah, kalau mau ini ke kako. Masih cabenya nggak ada, Bang Acep. Enggak, emang gua nikahan kali yang kecil cabe. Bang. Kau, kau, kau. Buru apa? Waduh, si Cep rem cari jasa. Cari adek, pelit bener. Aku nasi taruh di gerobok, gua mau nyari kemana tahu. Untung-untung gua lu diunjukin tikus gua. Aduh. Aduh, alhamdulillah. Aduh. Tinggal beli rokoknya doang ini. Iya. Aduh. Orang-orang mau pada sosok cuci mulut pakai pisang, pakai roti, pakai tisu makan. Gua mau pakai rokok juga jadi gua mah udah. Aduh, tinggal nungguin si Ucep uno, sama jasa naruh piring aja. Teh, udah kayak rumahnya di hotel aja, pakai turun di lift. Sama jasa. Aduh. Ucep. Aduh. Aduh, asem jasa lagi. Aduh, si Ucep sama jasa disuruhnya ibu naruh piring aja gua. Teh. Weh, Cep. Wes. Weh, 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 weh. Gua. Ngagetin anak. Tih. Lu kenapa ngegurung ayah emang, Cep? No, si Ucep naruh piringnya lama jasa. Kenapa lu? Oh no, gua suruh taruh piringnya lama jasa. Terus? Gua suruh taruh piring, tih. Budak gonggo. Atuh lagian, ade lu mah disuruh-suruh. Geblek ade lu mah pen. Tih. Geblek-geblek kaya. Wih, jatuh rokok. Iya. Kebetulan. Korek-korek. Udah rokoknya, udah koreknya. Tangan lu bersih kagak korek? Bersihin dong. Tih, mana korek-korek-korek? Ih, tangan jerami mulu. Jerami kata dia mah gua di laut mainnya. Iya. Lah, gua mah udah rokoknya, udah koreknya. Korek, korek, korek. Tuh. Lama korek kayak juga udah kayak ngambil duit. Ah, udah rokoknya, udah koreknya tembus ini mah gua. Widih. Wah, cowoknya udah kayak naga amat tuh, Cep. Udah, di rumah gua bapi. Lu ngomong-ngomong, lu mana rokoknya? Iya, atuh jangan ditanya, atuh kamu udah persiapan, Cep. Mana? Tuh. Widih, mantap, Dok. Weh, sekarang mau gua naruh udah di kuping. Dah. Kuping? Iya lah. Buset. Kayak anak pang. Wah, anak pang. Tahu kagak lu anak pang? Tahu gua. Iya, itu. Iya. Kayak rambut lu bule, anak Ngerekin pang. gua anak pang. Oke. Lu ngomong-ngomong kemarin ngapain? Ini begini, Cep. Iya, kenapa? Gua mah iseng di rumah. Berhubung lu teman gua pengen ngajakin lu berdagang. Begadang, torek. Nah, iya itu maksud gua, begadang. Iya, begadang bukan berdagang. Lu berdagang apaan lu malam-malam kayak gini? Iya, maksud gua begadang. Yailah, lu mah romannya sama gua si kayak amat. Kopi mana kopi? Kopi. Lu kopi? Mana? Ini bener lu mah. Udah persiapan gua sama Cep. Kopi. Iya. Mau kopi, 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 kopi. Waduh. Udah. Udah rokoknya, udah koreknya, udah kopinya. Deh, Dok. Udah kayak surga milik kita, Dok. Cuman lu nerakanya. Enggak ada. Surga sama di lu, neraka sama di gua. Enak amat lu, Cep. Atuh daen, Dok. Tergantung dari amal pun. Lu nyolong sendal, nyolong sempak. Ataupun alur ceritanya lu. Tadi mah gua sutradara. Ci. Ataupun yang bikin ceritanya lu. Yang gua nyolong sempak suruh lu. Gimana sempak RT pada uang jasa, terus nyolong sendal lagi, lu. Atau udah emang begitu lo ceritanya. Atau lu mengikuti sutradara ya udah. Ti, mau sutradara kayak gitu. Sutradara kayak begini, lu mau ikutin aja. Atau lu enak di nggak dikepung-kepung sama RT lah gua. RT nyangkain gua ngombe. Tadi gua rebutan Cep. Gua parung jasa udah kayak ngebesan. Itu lu ngapain? Rorongo lagi ngebesan, segala lewat. Kayak undang aja lu sama Rorongo. Lol, emang Rorongo manusia, gua permisi. Atau kagak tahu kata gua mah itu Rorongo. Udah, ngapain lu ngomongin Rorongo? Mentang-mentang Rorongo saudaranya. Udah nih, kita begadang nonton City sama PSG. Iya Cep, justru itu gua pengen nonton bola tanpa kacang Garuda. Udah, kita begadang. Iya. Nonton City sama PSG. Nah. Jagoan gua nih City. Ya, jagoan gua PSG lah, City kagak bisa apa-apa. Atau bisa main bola? Dah. Tolol. Ini ngomong-ngomong TV-nya mana, Cep? TV lu. Wah, atau seolah-olah gua dari rumah bawa TV ke sini. Atau iya. Atau gua sangkain maling itu mah, Cep. Atau udah yarin. Atau ntar gua sangkain maling lu yang enak tinggal ketawa doang. Hahaha. Atau TV gua rusak. Atau benerin, Cep. Benerin atau udah kelewat. Kelewat apanya? Atau bolanya udah-udahan. Iya ya. Atau habis gimana kalau TV-nya? TV lu udah. Ngeri gua sakit maling lah. Udah, tenang. Tenang apa? Ya, tenang aja bawa. Ntar aja gua digeroyok lu mah ketawa doang. Udah, lu mau nggak begadang? Atau masuk gua bawa TV? Atau udah ayan, Dok. Ih, kalau TV gua bener mah. Tih, pakai TV gua. Iya, Cep, bener. Soalnya gua taruhan, Cep. Lu taruhan apa? Taruhan gua bola PSG. Lu megang PSG? PSG. Kalah, Dok. Ya, so. City. Ya. Nih kalau pengen lu tahu ya. Sempak mau gua gak ada, gua taruh di PSG doang. Tolol. Terus malu gimana? Pakai sempak. Aduh, udah biarin jangan pakai sempak. Itu buat memleng. Udah nih gua bawa TV nih ya. Udah, sono. Lu jangan tidur. Kagak, kita begadang. Iya, udah bener. Sono. Lu tungguin. Buru. TV bawa. Iya. Iya. Udah, gua tunggu lo. Ya, bawa rokok jangan lupa. Tolol bener si Mindo. Megang PSG. Udah tahu si Neymar mau pulang kampung, mau mudik. Besok lebaran. Oke, megang PSG. Tolol, kalah lu. Bego bener si Mindo. City menang City nih. Ah, gimana gade sempak emaknya. Tolol bener. Ah, tapi yarin lah TV dah ini. Udah nih, gua begadang kan enak tuh nonton bola tanpa kacang Garuda. Aduh, si Mindo blow on bener. Bang Acep, udah ge. Jet, biar jadi gadget. Ci, itu kenapa Bang Acep ngomong sendirian? Oh no, si Mindo bego bener. Iya, lu ngomong-ngomong naruh piring lama amat, main sabun lu ya. Si orang Ucep habis berak kebobolan jengkol Bang Acep. Itu makan jengkol aja susu kebobolan. Atau sampai ke ucus-ucus Bang Acep. Dia ucus. Itu ditarik melorot keluar jengkol. Sempak no, melorot. Si Bang Acep no. Pintu tutup ono dikit lagi. Teh, rorongo lu kayak si Mindo kemarin bobor rorongo. Masa? Iya. Atau itu mah bau Bang Acep. Bukan bau lagi bentek. Si. Oh no, mah. Ini dia ngapain? Apanya? Pulang. Si Mindo? Iya. Ngambil TV. Dia diomelin gak sama orang Bang Acep. Tahu amat, sangat-sangat maling-maling bodo amat. Si dia ini. Emang ngapain bobot? Nonton bola. Si. Tih. Atuh udah buruan. Apanya lu buruan? Tih. Si Mindo. Bolanya atau TV-nya lah Bang Acep. Atuh dulu ono si Mindo bawa TV. Dulu mendingan minum kopi nih. Udah TV dia, ini juga nih kopinya kopi dia. Nih, minum kopi nih, gelasnya nih. Yaudah, mana? Ini bukan kopi endorse ini. Mudah-mudahan aja iya kita di endorse sama dia. Iya, ya, amin Bang ya, Acep. Amin aja, udah tuh. Aduh. Tuh. Nyuruh mulu, pengen monggo. Atuh lu udah berbulu. Pakai diupain. Alah, ngomong mulu. Ya dia sih, hitungan bener. Lama lagi si Mindo ngambil TV aja ke rumahnya di sono anu kohot. Wah, kebetulan ada si Acep no. Demen nih nonton PSG sama City nih. Aduh, lama jasa seminggu ambil TV ayo. Assalamualaikum, Cep. Waalaikumsalam, Jang. Saya duduk. Lu bahas apa itu? Lu tumben-tumbenan amat lu main-main kemari. Gua mau nonton bola, Cep. Lihatnya mau nih. Lu nonton bola? Iya, malu. Widih, serius lu? Iya. Deh, itu ngomong lu, deh. Ada bungkusan itu. Tawan ayo. Batang-batangan atau gelar itu gelar. Tuh, rokok tuh. Iya, gitu nih gua bawa korek tuh. Dah, iya. Lu nonton apa tadi? Bola, nih gua megang City nih. Lu megang City, Jang? Wah, nyamain gua ayo, megang City. Ye, kayak kagak tahu gua ayo. Dari kecil gua, Cep, udah demen sama itu City. Lu demen dari City dari kecil? Ide. Deh, emak gua mah, Jang. Deh, gua masih orok, masih dalam perut, udah ngidam Aguero, Jang. Cuman Aguero mah rambutnya putih, gua mah kuning. Saking emak gua sambil berak. Gitu tuh. Cuman ini mana, Cep, TV-nya? Masa nonton bola nggak ada TV-nya? Oh no, Jang, si Mindo lagi ngambil. Dia lagi ngambil? Iya. Si Mindo lama jasa ngambil TV. Ceh, nggak ada tengah hari. Belum balik-balik juga kemari. Sial anak. Dia megang PSG, Jang. Wah, demen nih dia megang PSG mah nih. Taruhan dia. Taruhan dia, Cep? Iya. Sampai gak ada sempak emaknya, Jang. Bego bener tuh si Mindo. Biarin. Emaknya mau nggak pakai sempak. Piper membleng. Masa sempak emaknya digade, Cep? Iya, saking cintanya dia sama PSG. Tolol jasa si Mindo, segala sempak emaknya digade. Iya, bego bener si Mindo. Teh, rokok gua pakai nih. Rokok tuh. Si Cep nu lama jasa, minum kopi ayo udah si Mindo lama. Nih, Cep, aduh. Aduh. Bawa-bawa TV mantap. Ini Jang lu. Ini. Lama, Jang. Lama ini. Halo, atau ambil tunjangan. Tunjangannya mana? Oh, peti-peti ambil peti. Tuh, ambil dono. Ambil Jang, gua kagak tahu. Ambil Jang, ambil Jang. Malu. Atuh gua tadi ngambil TV udah ya gantian. TV rusak, tolong. Iya, udah jadi enggak apa-apa duh. Nggak jadi nonton bola. TV sayang nih, Cep, gini gak. Nah, ya. Duduk mari. Buru-buru Jang, Jang. Angkat, dok. Ayo, Cep, buru. Nah, baru mantep kayak jangkringan penuh gini mah. Colokin dulu nih. Oh, gosong dulu. Nah. Ya, kalah lu mah Jang City. Yes, menang nih. Kita nonton bola tanpa kacang Garuda. Nah, mantep, Cep. Ini ngomong-ngomong kopi gua mana tadi? Cucep mau nyeduh dari tadi. Tadi, aduh ya ampun. Panggil Cep. Duh. Cep. Lama bener lu. Emang geblek, udah kayak engkau kalau disuruh. Tih. Udahlah, tadi ntar gua datang sendiri dia mah tanpa digeroin. Iya. Enggak, lu awas. Aduh, itu begini lu kata aja. Ya, ini udah mulai, Cep. Belum. Ya, belum. Ini waktu jam baru jam 1. Emang mulai jam berapa? Ntar jam mah tanggal 2-an, Jang. Tanggal 2. Tapi jam berapaan? Maghrib apa? Ya buset, emang kata lu Liga Indonesia. Kan dia subuh, Jang. Geblek lu mah, Jang. Iya, subuh dia. Iya. Lu baru nunggu Cep, duh. Iya. Mindo sama panjang. Kopi. Iyalah kopi gua, Cep. Iya, Mindo. Ih. Bertali apa, Cep? Itu kopi. Lama emang. Nu airnya nunggu panas. Lu lihat Nendo, iya. PSG kalah, Do. Yeah. Lah, kagak ada sejarahnya, Cep. PSG kalah sama City lah. Apanya nggak ada sejarahnya? Kayak belajar PKN aja lu pakai sejarah-sejarah. Iya, itu mah nggak pernah menang City lawan PSG. Bi, lu kagak tahu jagoan gua. Siapa? Kalian Mbappe, Bi. Mbappe. Kalah, Do, sama Aguero. Aguero yang rambutnya kayak kuning. Kuning. Habis putih. Iya kayak lu gitu. Iya, emang dulu mah gua ngidamnya kayak gitu. Oh, berarti malu ngidam berarti kayak lu gitu. Iya, Do. Udah PSG lu mah kalah nih, lawan City gua nih. Iya, Cep. Atuh iyalah, Jang. Teh, nggak ada sejarahnya PSG menang lawan City. Udah. Atau buktiin aja dulu, Cep. Deh lah. Ya udah buktiin nih, lu lihat nih gaji lu. Dikit lagi lu main nih. Jam berapa ini, Jang? Jam 1 lewat. 1 lewat tuh mainnya. Tuh, iya, Dok. Main kan? Udah mulai, Cep. Iya nih, kalah lu, siap-siap. Ya, kalah lu City. The finest players on the planet. And their first for 5 years. PSG are back in the last four. We are all set. There's been total respect from the two managers. Here's Neymar. Cep, gua ngantuk, Cep. Aduh. Foreman, four changes from the Wembley team at the weekend, but the kind of lineup that and this is where is Neymar. Chance for Paris Saint-Germain Lu gua tidur mana, Cep lah? Udah tuh lu gelar tuh. has remained. Gelar apanya? Lu tidur situ. In goes De Bruyne. Tapi bilangin kalau PSG menang, bilangin ke gua, Cep. Bangunin kayak ya. Lu puasa kagak? Puasa lah gua. Udah ntar sahur gua bangunin. Nah, sekalian sahur bangunin gua, Cep. Iya. Lu Cep, sono Cep tidur dalam. Minta lu ngopi dulu. Buset dah. Kopi kayak apa ya masih kecil. Bola begitu amat Bang Acep nggak mau ngalah. Itu namanya ke bola lu mah. Gua udah Cep lah. Aduh, Lu lagi tidur, Cang. mata gua aduh parah. Kenapa? Sepet. Sepet. Tembak aja lu. Sepet. Udah tonton Cep tuh ya. Ini gua tonton nih, bodo amat. Terus. Meledak-meledak. Sahur bangunin gua ya. Sahur puasa lagi. Puasa gua Cep. Ya udah ntar gua bangunin sahur. Iya udah, Cep ya. Iya udah. Aduh. Buset, dari tadi bola kagak macem-macemin juga nih. Aduh. Di Maria with the corner. But it really is all about that delivery into that near post with pace and power. Obviously, Bola marking lama zonal allows him to go. It's Aduh, just ngantuk flying gua. right over the front two. The run from Aduh. Marquinhos. Ngerokok lagi. Di Maria Nah, sudah. spot on. Gua ngerokok lagi. You can see Marquinhos doesn't need to do much. That's what caught them out. Aduh, ngerokok lagi aja sih gue ini. Semi-final against Liverpool. Sejelasin bola bangkrut gue ini ngerokok terus. And it goes towards Bernardo Silva. He's spot on. Aduh. Yeah, Bernardo Silva, Buset dah, nggak masuk-masuk. the ball from Cancelo. Serious work tonight for Navas. The PSG goal. Tonight. Aduh. Keylor Navas was absolutely that conversation. It's gone through the To lead 2-1 in Paris. Syah, udah pagi. Cep, dah aduh, gua mah. Aduh, Cep, woi. Dah, gua mah kagak puasa lah. Dah, gua mah. Ini Pak. Woi, Cep, Udah siang amat. bego udah pagi nih mah. Aduh, gua mah. Aduh. Cep, kebluk ke rumah, woi. Cep, woi. Dah, Apaan, Bro? Nih, atuh lu ngomongnya gimana? Katanya mau nggak ada. Aduh, gua mah. Aduh. Masya Allah. Ah. Set. Ih, Wah, udah tengah hari bolong, Bro. gimana ini bola menang kagak lagi di gua, aduh gua mah. Lu bego, bukan bangunin gua sahur, kagak puasa ini mah. Aduh, sama gua juga kagak puasa. Kata gua mah lu kadang, dih. Bego bener lu. Ti, aduh gua mah kagak puasa ini. Lu lagi jangan malah ikut-ikutan tidur. Udah gua nyuruh si Acep suruh bangunin sahur. Eh dia malah tidur. Ih, ngantuk gua, atuh enak lu pada tidur. Tinggal gua nungguin TV ayah. C, sahur kagak. Ah, tolol bener lu. Ah, begini nih gua kagak puasa jadinya nih. Aduh. Lu mau kagak puasa lagi, aduh. Ya, lu masih bego lagi nih, gua mah. Aduh, gua mah. Aduh, gua mau kagak puasa dah. Aduh. Bukan, aduh. Ngeruang aja do, terus do. C, udah salah lu. Ti. Apa Cep gara-gara gua? Lalu lari sih gua mah. Salah lu, Ndo. Lu ngapain tidur? Kan gua udah bilang gua ngantuk, bilang ke lu kan gua Cep. Atuh ini mah bukannya nungguin sahur, ini mah nungguin TV. Ah, gua puasa kagak ini jadinya. Lu lagi jangan malah ikutan tidur dah gua mah, pada tolol semua. Aduh. Udah terlalu dong, dong. Geruang. Balik suruh, balik dah. Ah, ribet lu. Lah, gua lah. Ya, lah. Gara-gara dia. Balik lah. Jasa gua mau sahur. Baiklah. Ya, Mindo. Berisik ayo, udah tua bangka juga. Halah lu manusia kiong. Atau ada juga kalau punya pemikiran bangunin gua, Cep. Ye, malah ini mah ikut-ikutan tidur, manusia geblek. Ya. Pulanglah mendingan gua. Ih, lu kenapa Bang Acep, si Mindo? Si Mindo, tolol bedah. Atuh ini mah gua bukan nungguin sahur, nungguin TV. Ah, puasa kagak gua begini, Mindo tolol. Si panjang bego. Tolol bego. Aduh, satu lagian Bang Acep katanya begadang. Bukan begadang itu mah, bedengdang. Lu lihat aja no, si Mindo nyanyi-nyanyi tadi. Emang itu nyanyi Bang Acep? Bukan. Lu tahu nangis saya pakai segala nyanyi lagi. Kirain ngucep mah batuk kali. Batuk gigi lu gendut. Lah, ini. Batukin gua. Marah saya Bang Acep. Aku kagak puasa begini lah gara-gara lu Gus Mindo sepanjang. Ini Cep juga tidur lah ngantuk.